An bihiga sarani, Ukoila Sabai, Ano so the Pondrobar, Ukutri, Tup, Perimani, Ang Behuzo in the Gang Silia. Oh, mak. Hai nào hai tay cái sapate mo pati ka. Bwsa mak thami Buma sita bukai khar siwo. Bwsa na boto klaya. Tai bini 5 month age bo bini kaisa video hamya bayre ukaine tini bwsa saka. Kaisa bayre misla bay video koro hamya video klaya fulumone hoite bini video bayre thanga. Asla video na viral khai dikha bono taono agotara mara khai saka tarpore to bini bwsa mak tham tomani gunoi botini thangmani ani bagai asla bono bini video hamya na viral khai dikha haini bagai pore bini bwsa ni mobile khoroksa borok video hamya na bohorman pore bini bwsa sungka abot bahai ka khatam bang hain sungan pore a video hamya ni hoite office bangla man pore bini bwsa sen nayo bo epluo samung khai dong samung khai bihino continue bo rang saruk tongo rang rok kubang rohai tongo tarpore bihino nukhungo wak puntok harmani rang joto bihini khino tarpore bini bwsa bono sungka bo phaimani pore o rang rok boro thangba kya haini bagai warayo tini bihi bwsaino botok khlaio mobile ro duita mobile tongman na do mobile no bokhogoi subscribe ka khaima pore bo bini bwsa mak thangna trangoi khar kha saimaya tapona tai bwsai kai belai no kha khamjak bihi bwsa no phaido ni bisa saklai jago bihi phaya kono bini bwsa kono man thini botini kabul tong belai khano tai bini nana songbo tamung ba khasani tikra hawo bini tikra jo buru jok tamung ba semaliya suku khalai siu bukra ba hamjo ba khalai ka tabu kingke bwsa mak thani buma se khal siu taisa abo bo bwsaino botok khlaio belai ke boi goda khatami boi togoi tini bwsaino last kai boi klangoi kharangka belai no manama sesa koktoma abo joto borong samani ya je khana rong samani koksi ani kok samani sayar tokai na kadi An bihiga sarani, Ukoila Sabai, Ano so the Pondrobar, Ukutri, Tup Perimani, Ang Behuzo in the Gang Silia. Oh, mak hamzo biang ton ton khar ton kya. Bwsa putunya tui phai di nogo. Bwsa rong bunya ya theu tok ri ko sabai klang ba kya bu klang ba kya. Bismarok sabai bai na yak ro sabai bai. Nang ta buru thang jong ol khijing ma. Omalu Mabsa, Burtong, Niamasang Buklang Hona, no Parima, General from Malay Funky. Anong Katang Sokoka Babu, Mabsa, Balu, no Habidi. Kya. Sung le khatang sok no buru thang jong bai phai bi di bu phun bai phan kok sai phai bi di. Ani mol kre bang kuskor maya tabuk, Buda tong Busa bisri video, pura langti. Video sabne, Asha Rani Tripura ni. Nin berani. Tanggai. An bung kami Tripura, an bihini bung ka Asha Rani Tripura, an parangkai monyamura. An monyamura donira pura area. Paju sung detail ka khana ne len tabuk. An bihiga sarani ila tabai. Ano so to 15 bokol hage thup kare mane angwase chit ke mak lakya. Ang punpan size malia. Pura wase protocol khai. Boma kya? Ema ke. Wase kala ka ma kya? Ebar thaka an bihig bank kajing mane rangkusi ang bayre thangi tong menang 7 masang ka. Ekane rangkusi to bo hitab rian dia. Ek jang abon panang khamo. Nung oro je soto bar bujang mani. Aba kata ambagi nono bo ni beroi. O rangkusi hijab na urnya na ano kulti phai ma ke bari. Tamo rang puse hisap. Ani wak phalmani pun phalmani buhang phalmani ekang aing bari neka 50,000 rang 2,000 kom 50,000 rohmani. Orang no roha ba. Aban bornya rohmani. Bone account no. Bini account kerang bunyi Google Pay doang. Nakai t-shirt pay bisa. Ekang aran nakai bang John Boma ke video viral lagi angkanya ang Tamo video. bini bisri video pura langti. Video Sabne. Asha Rani Tripura ni. Nin berani. Tanggai. Bo wansai kok sanya video viral ko pura obosra kai Wan sabai. Bo video viral khai nai kok sanya ba ke phono gai oke ang maka mani pe bonusengka bo ana hono a bolongi thakang osinop sal getabuk heka bo khaiya tau je viral ha Oh je video. Video sabosak. video sang nakai bo sai sak nyau bon sajung haki se berai sak bo sajung video khlayu Nin beroi. aing kai o je bo video khlai ko je kok sanai bo lanya tong Saba ba. o je kok sanai ka saman ke hindi walan chau WhatsApp number mane fu ka kok sanai ma ke phone ko bon saka po nang ar lang pai mala feri ar mala yakani video nang viral khai nai Tam bai kok salai bro. phone main kok sau Wan sa ko ba jasa. hindi bai sau nyai hega bor saka ar pai mala beje bo saka angko samak tang sibyang thamak lak hai ni Nin beroi. hega bo thang yang nyai bini puruna Enggak bro je WhatsApp bai salai mani kok salai mani hamjak lai tong hatana. am habor hamdala tong dukan mo hai khlai kita Nela saja man. ang sai ma ka jang agen thek desa hai na hai te sapate mo ka sajak khoroksa tina Debbarma champa rai parani botini free fire game thongoi gaming je game thongai rok bai anjab hastani sila bai khare thangka takphono boboro tong sia nongni bororo bini mobile bo switch off light bo hapleya boboro thangka takphono nongni borok sia taisa bo 2 bosor dore kaisa chilano go thangoi phaijak mane tongjak sajak bo 2 bosor dore chilano go si tongoi tongo
Bo hotel kai no ko thang phai ga na ni bikne do suja khane ni nei bini busai na bim bukra jono sawi phayoi tarpore bo FIFA gaming bai Thungui sela bai bo Panjabo khalai thangka kelai wana ma sisa kokoma chudu khalaisu bobo khabai beli phai thangka bono kai jana bagai de tini na hajaka na ki hamya samu tangda bagai na hajaka takpono saimia kono tabu thothuika thangka takpono sia ko Rani Tripura hawa sudu khalaisu tamu ka siliya je Tripura hawa samai jo pokra bai baham jo tini hin ke pesa FIFA gaming was Khar thangsigo abo bo Panjabo bobo khabai tini tina Debbarma bo beli phai thangka saimandia Ini Bwsa tonga bo bai Bwsa ni phakha ko sawi tini bai khalaka ini bukha Bwsa ni bagai kissa phuna maya kore kada tina bai ke Khar kha tahu tina putri tong kathang da tong abba saimia ini muda disusa kono hisab maya bo tabu bora sawi tong ka basi bobo khabai bai ke bo tini Panjab hastani chalana beli phai thangka samai FIFA game thongma bai wana kha Rani Tripura hawa tami bo Abo jata barang samani kalto, je khana yama samani kaksi, ani kau samani cayaro kampane rana makadi, ambai. Free Fire game thungui online Free Fire PUBG game thungui Punjab ni chelapai khari thangka Tripura haste ni haina hai Tripura jog bwrui tai khoroksa obni sikang kwbang mas Debbarma tinani bufa ang desa kaipano khulumjao koijao ani Tripura hani takho bukhurok baira tongai rongo Kolkata phangtu Mumbai phangtu Hyderabad phangtu Chennai phangtu borongang kabui koi khulumang kamamani kojin khana tin ko 13 tarik tini bai duijin ka chong hatana kamamani tin sing tong hata 3 din thangma bai kai borongo ton khulumui koi kapjo jese kai ban bhajngo ko thang kai phirogi zaman jana ang abasim nayu dar khai jabe ki ja takho bukhuro bayat tari tu nó có mấy hôm này thì mẹ ăn bữa sau là mày chỉ chăn lia cả bố sao đến chừng mày lia ăn tạm thì cái gì tạm Sini to kubang mana NGO rok tongo baire wo Tripura ni phatoro Kolkata Mumbai Delhi rok Tripura sarang tam kobong na musung nin khupte ăn khúc nin bwsa jeng ba ke ăn bữa sau chơi ăn ba ham chơi tịt na ăn má culo tịt na Debbarma nó có kịp philip phanyang thô Delhi phone tong de Guwahati phone tong de Kolkata phone tong de Buma yo phone tong de tao bảo các ham kereng khai nương ăn nó có nó kịp philip phai tuông ăn nó có cari yang tay cari ya cari male nó ăn thì yang rumah dia pun rumah